Apa jauda dangakan pasan, udah jauh ni dangakan pantun. Walau adik nan di tanah rantau, walau udah nan di korong kampung. Jangan sampai lupa jo kampung jo alaman. Supaya takana kampung alaman, ketik YouTube Sinar Padang Official, boleh ketemu semua album-album Rabab Siril Asmara. Allah sabalale anak nata ola pauma amin malang sabalale anak nata adola manjual larang rantau ladola mudo adola manjual larang rantau dolamu mudona tolak kamu lay mangarang lakabai okot salah lama kambang olah sakali koe tolong pae dia wei la jangan
Oko jadi awak maramba biduk Japun pandayung Japun manonsong angin selatan lepe kepulauan Soduo. Karano badan kaba-kaba ampun beribu kali ampun entah tasabui dinan bukan ampun kepada nambasangamo. Orami teka bakoto tangarami de anak muda-muda. Kok salah menyebut kabarilah jo maaf sekali ko Tuhan. Otatian nyado dake banda baladang sepala-pala ditanam tinaman mudo. Karano badan kamangarang kabako sanamo kabajonan diawa. Yo ampun kapa nambah samo Tuhan. Kapagulito dari ulu panjangnya ampe puluh dapo layan sultan amirula anak tuanku siabana. Yo kaba curito saja dulu antasa se karano lupo antasala karano gawa. Kalau tasabui dengan salah yo samo dihanjak kanan bana Tuhan. Hari pagi orang babi dua lalu kalawitan jamodi anak balai lamu baranang mandi di tepian baranang ngari lasanjo samojo anak sungai Pampan. Seri abi cerita masuk kabaka mulai to jalankan to bilang kejadian di daerah Indopuro. Kecamatan Sipancung soal apa nama judul curito tatel yang karanjang ikan Tuhan. Baranang mandi di tepian baranang hari lasanjo tatel yang karanjang ikan kawan mancing biena olah kasadonyo
Kita bilang curita nangko di tempe kejadian terjadi di Indopuro. Di kecamatan Pencung soal kabupatennya di Painan. Oto bilang curita nangko menurut sejarah diterima bapokok mangko menjadi bahasa mangko bamulo. Obaanyo asa curitanya adalah orang nambah orang berdua laki bini tuan. Orang baduanya laki bini sia namanya na laki-laki. Sia namanya pak na perempuan. To sabui galajo namu siapo galajo namu iyo nan orang nambah duo. Osikutai na laki-laki kalau nyoinyo na perempuan banamo siupi esi tuan. Osikutai namo na laki-laki siesi namo na padusi dek lamo inyo baturutan ado baranak satu orang anak nanado laki-laki. Anak seorangnya tongga babel yang dicali anak laki-laki. Siako namo badan anak siapo galajo namo. Osikutai namo bapaknya siesi namo mandenyo. O anak nanado laki-laki siako gala dengan namo banamo Buyong Ghazali tuan. Banamonyo Buyong Ghazali kalau nyo Gaza kok dipandang sedang bau umurnya 6 bulan ba itu Buyong Ghazali. Yo agak sajo di badan kutai akarajo sehari-hari. Akarajo badanunyo iyo untuk mencari bakai duit, mencari bakar rumah tanggo. Awak panggale belok balai tuan. Awak panggale belok balai nan manggale belok balai anyo gale badan kutai manggale ikan kanamonyo manggale ikan badan kutai. Manggale inyo pakai onda nyo ambil ikan di pasir jua kabalai tio hari sabantu itu karajonyo. Itu karang ajo badanku ngutai pae. Itu karajonyo badan kutai ndak guno to etong lamo ndak perlu dibilang lamo bana biari baganti hari biari baganti pakan. Sapakan jodoh pakan nabi pakan maganti bulan awak manggale taruju. Manggale ikan belok balai. Yo manggale pakai onda kok tibo di hari satu. Manggale kapasa Indopuro.
Pokok tiba di hari Minggu Manggale kadang lape ke Surantie Ado juo ke daerahnya Marosakai Okot tiba hari Sinayan Kadang-kadang ke Balai Pungasan Ado ke Pasar Silabuan Ado juo ke Pasar Tapan Pae Oh ada jua nyoa ke pasar tapan ba itu kalau kau dipandang nak guna to etong lamo nak paralu to bilang lamo bana oh inyo manggale tarui juo tio ari sabantu itu nak namu perai di manggale awak nyolai dapet piti rasaki lah mulai namu pencarian lah mulai naik Oba itu kalau kau dipandang maka to badan diri si onde abang dangakan bana Manggale bang jangan dipaso bana kalau lalita badan abang Oh manggale jangan dipaso gak sekali seminggu abang perai Jangan manggale siang malam Oh jangan karajo tio hari Ba itu bana kato inyo kato sampai serupo itu ajawapan badan kutai onde dia kandung si dia wakatu ambo tagok tagang mangkonyo awak bau sao kok lalita membatu indak kabisa bau sao pitinan ado diabikan tuan Pitinan adonyo dia nang kadiabian ba itu kato badaninyo mandanga kato rupo itu nan kutai ndak dapet dilarang ndak dapet ditaga-taga hoinyo tu tatap bau sao dek lai gigi bau sao mulai badannya barasaki Otando si kutai barasaki dulu rumahnya rumah papan kini tabangun rumah simin tabangun rumah nanggadang yo parabot rumah cukwi pulo tabali barang pariasan tambi oto sabua walau oto to karidit tapi nyo mangangale Ola pakai la oto Ode lainyo rinajin bau sao lainyo tangka badaninyo Oh bau sao siang jo malam rasaki batambah Otandonyo ala barasakit tabangun rumah nanggadang parabot rumah cukui pulo tabali barang pariasan Hopiti tersimpan nado pulo nyo ambil oto sebuah walau oto karidit oto nyo ambil oto keri baru untuk manggale belobah alaina Oh untuk
manggale nyo belok balai ba itu bana di badan kutai ndak to bilang lamo bana ndak para luto etong lamo disiko kalau kok dipandang agak sajo di badan inyo. Odek lamo bakal lamo aninyo manggale bantu itu di sinan kalau kita lihat. Awak manggale ikan jualan ado pakai pi bergadang dari pi bergadang ke pi berketek nyo tahu ruwe pi ber di rumah terata pi ber tempe ikan. Oba itu inyo badan kutai bau sao nyo sangat rajin dak bakiro siang jo malam masanyo ado piti masuk kutai nyo rajin bau sao tuan. Aku tainyo rajin bau sao panggale ikan belok balai la naik piber ate oto sato naik piber ka oto pailainyo balikan yo kamaranyo balikan marah ke daerah Suranti sedang di jalan oto kutai menuju daerah Suranti kapai membalikan tuan. Kapai membalikan indah to bilang lamo bana ndak paralu to etong lamo agak sajo di badan inyo yo agak di badan pa inyo tadi sadang di ate oto ju maalun oto la sadang jalan di ma oto to tiboan tiboto di aji lape nagarinyo aji o manampu sirimbo panjang di mata sanang dalam hati awak latalawan nonjak semoga gadang lape nagari rimbo panjang adola daerah pungasan dek latalawan nonjak semoga gadang tak mungkin kawan macam ikan lape nagari si pungasan nampaklah kampung si amacang yo kawan lagamang mampacam ikan awak joto manggale sorang olah penagari siamacang nyotampu daerah simpang lagan hati jalan dia di pamamang samoto sangalima olah pajanjian indah dietong dola mo bana lape nagari simpang lagan tempuh daerah Bukit Putih satu lape di Bukit Putih lah tiba di Sungai Tunu yo to bajalan tarui juonyo tempuh daerah Bukit Punai apa olah penagari Bukit Punai alanyo lewati balai lasa tujuan pak mungkin lai tercapai kini manggale lasanang bana lape nagari nyo balai lasa la nampak daerah simpang pale
di malo hati nak kasusah katojo inyo balun jangan lena olah penagari simpang palela nampak pasalabuan di malo hati nak kacame nambedo badan ranting akan manambedo badannya orang tinggalkan maalun badannya kutai tadinya tarui jo membawa oto menuju daerah Surantina ninyo kama balikan piber lapanu ate oto main dak to bilang dopak bilang lamo ndak paralu kita palamu di mau toto tibuan tiboto di padang langaban malati botonyo di padang laban lape nagari padang laban tababang daerah palaki sedang tamanjo batinggakan alamat kanda ndak kadape lape nagari si palaki talanyo tibo di kotoraya nampak lapasa di lakitan bilolo kanda namu dape adonan elok kapanuka namban se jaleran tinggal akan main dak to bilang do bilang lamo lalape oto dilakitan menampu si pasak kambang la lewat simpang padang marapalam di sinan kalau kok dibilang satu lewat di pasak kambang tampu daerah kasih putih di malu hati tak kamamang nambedo kanak konak bulie la penagari kasih putih mama nampu nagari ujung air sudah itulah padang taila tibo diampiong parak nampak sekali daerah alaya dota babang kuburan Cino di maloye mantak kabakuca bedo muka sui indak sampai badan batam batu juo di lape nagari kuburan Cino nampaklah simpang tanah sira di malo hati nak kaibo sadang kasih sayang baru bapa lape nagari tanah sira latibo di pasar Suranti oto bajalan tarwiju yo sampai oto kajambatan panjang di sini noto manyo baranti di sini ikan bambi latibo dake gudang ikan diambil ikan sekali masuk ikan masuk piber lala masuk ikan tadi malah masuk ke dalam piber wagak sajo ikan kena monyo ukuran es lakaba es bakato badan kutai tadi o sobat dangakan bana
Agak banyak esnya lagi sekete antar talambe ikan nabi ba itu bana katoku taima Maba macam nyo ikan na nyo ambil awana ikan na nyo ambil ado timpi ado jantung sambau ado jo balang cie ado kambule pak sebagian ikan lah masuk piber ado lo gabu na nyo ambil kok sisik tabau juo lah masuk ikan masuk piber Lapanu piber de ikan nyomue piber ka oto alat talata piber di oto nyokabe pak piber elo yo sadang di ate oto tadi ikan ala nyobaye kontan Mai kanala nyo bayi kontan di sinan kalau kok dilie indak guno to bilang lamu ndak para luto etong lamo bana de ikan la nyo bayi kontan agak sajo di badan nyo ikan la sudah di bayi nyo babalik nak nyo lain nota ikan sudah nyo bau Nyoba bara biaya nyoba balik badan diriku taima Maba balik badan nyoa diriku tai sadang marah nyokain do puro to bajalan tarwiju Dek lamo lambe di bajalan di mau toto tiboan tiboto di sungai Singirapa Tiboto di sungai Sira satu lapi di sungai Sira menampu daerah lain di malu hati nak kasusah nambe dom kasui nak tajam Oto bajalan tarwiju dek lamo oto di jalan olah jauh jua perjalanan latibo di ampiang para Satu tiba di ampiang para menampu daerah laku di maloi mantap bakuca awak lah dapet kanai buat na Olah peoto di nagari laku menampu daerah tu mau juang ayelah sampai ke kasih putih tababang si pasar kambang ado nagari silakitan
Olah pe nagari silakitan Oto bajalan latarwiju Tonda ado lari kancang Tumpak di badan lah diri kutai Membawa otonyo hati-hati Takwi ju dapet musibah Olah pe nagari balai lasanyo daki buki jari yang punai manurun kalau buat tumanyo simpang koto gadang lape di simpang koto gadang nampak lapasa sungai tunu di malo hati nak kamamang nambedo lape pak kana baru lape nagari sungai tunu latibo di simpang lagan kok sempat lape kana baru nak nangka lama perasaan tuan Oh nak to bilang doa bilang lamo nak para luto etong lamo bana di sinan kalau kok dilihat Oh agak saja to tadi nono to bojolon ju latibo di simpang muaro jambu menampu simpang tanike lape di simpang sitanike la ado kampung di amacang latibo to di pungasan nyo tampu simpang kawe sudah itulah simpang kawe Kalau lah lewat simpang kawe Sudah itu jalan rimbo panjang Di malo badan nak kasasi Nan di awak diambil orang Tiboto dia iaji Lah lewat di simpang muaro gadang Lah sampai oto kabuki Satu lampe oto kabuki Oto mana bajalan tarwi juo Tibo di buki bujang-bujang Lape di buki bujang-bujang Nampak lepas lalang panjang Iyo lape di pasar lalang panjang Oto bajalan tarwiju Dek la moto di bajalan Latibo di lubu ubai baranti Oto di rumahnya tuan Oh baranti otonyo di rumahnya Satu baranti oto tadi nampak dia sinyo Suami balik anaknya masih ada juo Anak bagolek ditampik tidur Anak ketek sebantu itu Oh satu nampak suami balik tersasak masih keluar terbuka pintu rumah gadang Satu terbuka pintu rumah Banyak kobang mendapat ikan itu kato badaninyo Menjawik badannya buyung kutai onde siya di abang sagalopi bernambah bau Lapan baisikan dia Oh lapan dia baisikan itu kato badaninyo Sanang hati esi nak tabado ayat talatak dari esi Yo kau untuk badan kutai minumlah dulu badan abang Oh pasan esi bang tak banyak-banyak Jangan abang pasok karajo Beko kok sakit badan abang Anak sadang para lu abang Akadayo bang badan esi tuan Yo akadayo bang badan esi itu kato badaninyo Kok sempat abang sakit lama kami mengadu Coy itu kato esi Komandang kato badaninyo Onde dia kandung esi dia Jangan itu lo bapikian salagi Dui ate duya rasaki Indak menantu dia Oh
Ora sakit dia indah menantu ndak takut di badan awak antaro elok jo indahnya antaro sayui jo balabi antaro kayo jo banse ndak takut di badan awak. Hoba itu kato badan kutai sudah mangopinya marokok sudah marokok badan ninyo bakato sisa kali onde abang dangakan bana baola mandi badan abang. Itu baju esi ambian ba itu kato badan ninyo maalun badan si kutai lah nyobau mandi sakutiko salasai mandi ganti baju bakato badan diri kutai onde si ya di abang. Ambian baju dia sepataga aginya pakai kainan dua serato basabun mandi lataan kate oto abang menggale belok jauh indah di balai tempe awak. Oi ko ikan ko dia banyak bana bandanga ketoco itu menjawik badan diri esi kama abang ikan babao kama ikan baran. Oh mandanga ketoco itu rencana badan dia diri abang abang menggale ke Lubuk Pinang tuan. Barisuk balai dia Lubuk Pinang mungkin abang menggale ke Lubuk Pinang ba itu bana kato inyo mandanga kato rupo itu. Hola sanang hatinya badan esi nyo ambian baju sapataga saratos sabun yo tampe nyo ado sekalian ondol gigi alata-lata ate oto bakato esi bake suami. Onde dangala de abang yo apa dari Ghazali lah siap sabun jo tampe nyo serato jodol gigi di sini danga di badan abang. Oh karano abang bang kapai jauh karano abang kamanggale belok jauh. Oh Lubuk Pinang pasar bajalang tentu gak jauh dari Indopuro makanlah dulu badan abang bekokok lapa abang abang si tuan. Bekokok lapa bang abang esi ba itu kato badan ninyo mandanga kato rupo itu di sinan kalau dipandang indak to bilang lamu bana. Ho ala nyo makan badan kutai satu nyo makan badan kutai onde si di abang anak awak lai ko indah baparangai lai ko inyo elok juba itu kato badan inyo. Mandanga kato coy itu onde abang nangakan bana tumpak di anak badan awak inyo tulai sege juo indah ado damam jo sakit sedang bagolek dalam bilik tuan. Oh sadang bagolek mabang dalam bilik ba itu kato badan inyo mandanga kato bantu itu ndak tangguh sonong hati kutai mandanga anak lendak sakit iyo nyolai sehat juo. Oh salasai kutai makan jo minum satola sudah makan jo minum nyo ambil rokok sabatang nyo bakar rokok di kutai. Oh sadang marokok rokok juo bakato juo esi kat suami onde abang sayang jo awak elok-elok bang mambao to jana bang taburu-buru bekot jatuh bang badan abang tuan.
beko jatuh bang badan abang kadayo badan ambo ba itu bana katoinyo menanga katoco itu onde dek kanduang danga bana dak kajatuh do dia badan abang cuy itu katonyo badan kutai hari batamba malam yuwon dede siye di abang-abang barangke nak nyolai menuju daerah Lubuk Pinang ba itu kato badaninyo mandanga kato coy itu laksana ngati badannya PSC di sinan kalau dilihat barangke kutai nak nyolai barangke dinyo dari rumah iyo wilayah Indopuro menuju si Lubuk Pinang tuan. Menuju hasil Lubuk Pinang oto bajalan tarwiju sedang bajalan oto tadi sedang jalan andel nyopor dari satu opor kedua dari dua lape ke tiga tambah di tiga tambah tanang dari tiga lape kampe indak dibilang lama bana sedang oto bajalan ju di mako oto to tibuan Otibola otonyo dake Aceh Minang satola lewat Aceh Minang lah sampai ke Kelo Awas menampu nagarinyo atumayo Sungai Murue Holape nagari Sungai Murue lah sampai ke Bukit Buai Tibola oto di Malapang Pai. Oti bola otonyo di Malapang inyo bajalan tarwiju oto bajalan tarwiju lape nagari si Malapang hola tibonyo to di tapan tando tibo di tapan tibo di bundaran simpang tigo simpang ampe ado simpang tigo ado marah lauto ke daerah Lubuk Pinang. Oh sedang bajalan naraka Lubuk Pinang oto bajalan tarwiju alaman ampue talang kubu tuan. Oh alaman ampu talang kubu lape nagari talang kubu lanyo tampunyo daerah Kumbuang setolape daerah Kumbuang tibo di simpang Tanah Sirah di malo indaknyo kamba manung nambedo jauh tempat tinggal lape di simpang Tanah Sirah oto bajalan tarwiju lah sampai oto ke Sindang satu lape oto dari Sindang menampu daerah Silawi lape nagari daerah Silawi oto bajalan tarwiju tuan. Oh indak to bilang doa lamo bana lalape nagari Silawi indak lamo to di jalan sampai ke daerah Lubuk Pinang. Oh satu sampai ke Lubuk Pinang tiba di pasar Lubuk Pinang baranti tampe nam biaso to baranti nyo turun tarwila masuk lapau tuan. Otaruinyo masuk ke dalam lapau maalun etek punyo lapau nyo tahu di badan kutai de baru sampai di badan kutai ba itu bana katoinyo
Hoyo mate baru sampai coy itu kato kutai tadi kama ngopi ko kutai atau mate atau te susu jo te talu coy itu kato badaninyo O mananga kato coy itu ambo dia late mengopi sajo coy itu bana kato inyo mandanga kutai minta kopi alanyo ambian kopi sagale Yo kopi tibo inyo mengopi sedang mengopi rokok babaka duduk menyanda badan kutai tuan Oh duduk menyandanyo badan kutai sadangnya duduk juo nyo sadang duduk juo tadi sedang mengopi juo lah datang penggale sinan yo penggale lubuk pinang Honde bang kutai dang abana lay banyak bang membao ikan ba itu kato badaninyo mandanga kato co itu honde dia kandung adang abana itu nyo ikan nama bao saoto kerinyo ikan andape O mandanga ikan nado babao ambo sepi berbang kadigalean ko ambo sepi berpulo lanyo bagi di anak gale nani ko sepi ber iko mambi logat sepi ber adola tinggal dua piber kau untuk bangadan diri kutai kataga meja manggale iyo tampe nyotang apa satuan Oh iyo ditampe nyo atang apa sa tinggal nyo ikan dua piber di sinan kalau kok dipandang Oh alabi kan nyo ambil di anak gale lah nyo bawa ketampe masing-masing ba itu kalau nambi aso Oh hari lado pukul 6 meningkat ke pukul 7 pagi menjauh ke pukul 8 letibo pukul 9 orang larami pai kabalai pai Orang larami nyo apa kabalai larami orang masuk pasar itu kalau kau dipandang ndak guna to etong lamo ndak paralu dibilang lamo bana sedangnya orang kabalan yo tumpak di badan diri kutai nyola tagak di meja ikan talata ate meja menunggu orang kamambali itu kalau kau dipandang Yo agak saja di badan inyo macam orang nanti bo na mata lain na mudo lain na gaek lain na tuo lain kalaki lain padusi lain batino ado jantan pun ado Maalun orang kabalanjo hari bertambah tinggi jo tumpak di badan diri kutai lainnya ado jua bali ndak bara ikan nanti enggak baru hari pukul sabale Baru hari pukul sabale siang ikannya dipandang hampir habis sedangnya duduk juo sedangnya dake meja tempe ikan Yo awaknya lai manggale juo sedang manggale rupo itu ndak lama inyo di manggale abila ikan nanyo bau tuan Yo abila ikan yo ananyo bao labikan nanyo bao senang hati nyo badan kutai tentunya gale ka disimpan nyo tampe elo nampi ber nama bao ikan naian kate oto talatak nyo piberate oto seto talatak piberate oto
Di sinan kalau kok dipandang anak gale badan kutai hari ado pukul ampe patang meningkat ke pukul 5 piber lah balik ke sadonyo piber lah pulang piber kosong tuan. Opi berlawalinya api berkosong nak tawa dosa nang hati kutai la naik kate oto satu la naik ate oto di kabe pi berolo elo o salah sai pi bertekabe nananak gale ikan laka dibayi sasen ikan piti nak kurang sarimi piti nak tinggal nyoba ye kontan di anak gale tadi kota dek kutai bau ikan indak do dape bali bare tuan. Ndak dape awak do bali bare ba itu kato orang panggale nyo nanado di pasar Lubuk Pinang inyo kakutai salut bana di malonyo indak kasalut nang kutai orang paibo kota bapiti buli utang nang pokok sudah manggale ko abi kan dibaye ndak abi balian kawadanyo ba itu bana badan kutai yo indak to bilang lamo bana dipiti di anak gale ala nyobai la dape di tangan kutai nak gale pulang ke sadonyo yo tinggal kutai di lapau nasi badanan sadang litak bana nyobao mandi di si kutai nyo ganti pakaian yo nanelo tuan. O ganti pakaiannya ajo nanelo selesai mandi badan kutai lah sudah mandi ganti baju lah sudah laki baju barasie hodek lah laki baju na barasie nan kumu na ye ate oto bakato kutai kaete punyo kadai lata ante kopi sagale sabalun balik badan ambo mangopi ambo dak ulu te. O mangopi te ambo dahulu ba itu kato badan inyo la mangopi badan diriku te talatak kopi diete. O mangopi badannya tadi sadang mangopi ngopi juo na rokok babaka juo rokok babaka sakutiko rokok babaka kopi baewi sanang hati ndak tabado ikan di bawah lai habis tuan. O ikan di bawahnya alai abiba itu kalau kok dipandang nak guna to etong lamo nak perlu dibilang lamo bana. Hari ada pukul 8 meningkat pukul 9 menjawab pukul 10 malam babalik kutai kain do puro tuan. O babalik kutai kain no puro sadang berjalan noto tadi yola dari Lubuk Pinang satu lape di Lubuk Pinang lati boto di Silawi di Maluati ndak kasanang indak maraso susai dwi lape nagari si Salawi la nampak daerah Sindang. Lapela oto di nagari Sindang ala latibonyo di Kumbuang satonyo lape nagari Kumbuang manampu nagari Talang Kubu lape nagari Talang Kubu
latiboto ditapan satonyo lape oto ditapan menamput timbangan di malapang lape nagari si malapang nyodaki si buki buai tuan Ola penagari bukit buai lanyo tampu pulau pak kelo awas lalewat nagari sungai muru saratojo sungai kuyuang Ola penagari tuma kelo awas ala sampai ke Aceh Minang lape nagari Aceh Minang tibo di pasai Indopuro oto tarui kalau buat ubai paei Oto tarui kalau buat ubai satu latibo di lubu ubai baranti oto di tampeknya baranti oto di rumahnya talatak tampek nan biasa tadanga di bininya oto babali Satu tadanga oto balik nyo buka pintu rumah di siesi satu tabuka pintu rumah iyo suami nyo nan pulang nane si tahu bana di badan suami nyo manando ane si tahu alun kapai nyo kalua alun na lain kanyo tanyo Nyobue aye sekali satu nyobue aye temani nyobao dake suami minumlah dulu bang aye badan abang Iko mabang aye temani ko aye putih ubek lita minumlah bang lain nak nyolai jauh bajang alan la oh abang Ola pakai laoto Mandang kato dari esi sanang hatinya badannya tumayo badan kutai sanang hati ndak tabadon desi ya di abang mako anak badan awak masih kolalo dalam Mandanga kato coy itu onde abang dengan banana nyo masih tidur juo jan jagoan anak awak ibu awak di badaninyo Oh dia lalalo bang badannya buyong gazali ba itu kato badaninyo padia lainnya tuti dua bangai Apa dia labang badannya tidur ba itu bana kok dipandang dak guna to etong lamo indak disiko to palamo agak sajo di badaninyo Honan malam pak semalam itu alala tidurlah badaninyo sekalok lalu hari siang paginya kalau dipandang tumpak di badan diriku alanya duduk dekat teras rumah Oto di samping inyo duduk baropok badaninyo ayat talatak di bininyo anaknya pangaluaknya dukung ituan
Oh anaknya ala dipalukan dak tawado senang hatinya to ado rumah la cukui mangale sedang lancar bana cuy itu badan diriku tei. Oh indak to bilang lamo nak para lu to etong lamu indak to bilang lamo bana. Nyonan sadang duduk nyo sadang duduk coy itu datanglah orang dake inyo tibola kawan dake kutai onde kutai dang akan mana do tanah kutai nang kabaju alai namu kutai membali. Oh menanga kata coy itu jawaban badan kutai kok lai harago cocok namu ambo membalik tanah wa itu kata badan inyo disinan kalau kok dipandang cocok harago sekutiko nyobali tanah di kutai sure ala diurus nyurus sure sekali sure selesai lah dibayar tanah nyobali di sikutai baik tukang halau olah kok dipandangnya Oba itu kalau dipandang nan tanah la nyobali tanah tadi. O sanang hatinya badan desi tanah dape lo di bali di suami yo kau untuk anak kau untuk anak inyo coy itu kalau kau dipandang di siko kalau kita lihat oh biari sari itu tumpak di badan diriku tai karajo tetap menggalai ikan Karajo tetap mengalihkan tumpak di daerah Lubuk Ubay. Ndak ada orang ndak tahu yo di badan diriku tai suami di badan si baranak cie laki-laki nambah namo Buyong Ghazali. Di malau orang nak katahu kutai kosangan elok bana ku ada perlu ikan atau ikan untuk bado atau ikan kabarale biar pekat ketek biar pekat gadang ku alun nado bapiti boleh diambil saja dulu. Baik itu kalau kau dipandang ndak pandai banyak cerita asa bakanda diaginyo nampak kau ikan tolong baik Tuhan. Nampak kau ikan tolong bayi di sinan kalau kau dili nak guna to etong lamu nak paralu to bilang lamu bana
Di sinan kalau badan kutai tu sadang batanang-tanang ikan di rumah doju orang balanjo doju membalikan ke rumah maco doa untuk barale pakat ketek bepakat gadang ba itu daerah Indopuro. Di sinan kalau kau dipandang abi hari ganti hari, abi hari ganti pakan, abi pakan ganti bulan, ala sabulan 2 bulan, abi bulan ganti tahun kutai karajo gale ikan tuan. Kutai karajo nyo magalaikan lain dak ado to manunggak lain dak manunggak kredit oto lain nyo lancar oto tabaye la setahun oto tabaye ba itu di badan diri kutai. Oh ado juo rencana inyo mangecek juo yo si desi onde desi ya di abang. Kok salaman otoko lansai karidit kok lain dak cecik binaso abang ambil oto cie lai kau untuk menggale belok jauh dia. Bakato badan diri desi onde abang dangakan mana mengakawa abang tanyo itu tu abang nang kuaso ko abang ambil oto cie lain nang kamambaye kredit abang juo esi nak tahu cari piti. Esi nak tahu dobang mencari piti nak bisa karajo bantu orang tantu abang nang kabapikir elok jo indah hati abang bangai. Mananga katoco itu lasanang hati badan kutai sanang hati ndak tabadon dedek kandung desi dia. Abang barangke dulu kai ubah kato orang ikan kanai dia ubah barangke abang dak ulu. Barangke menuju ayu bakok laikana ikan di sinan mendapik gale badan awak abang barangke nak nyolang ai tuan. Oh abang barangke madia nak nyolai nak guna to etong lamo indak disiko di palamo maalun sajo badaninyo. Oto bajalan taruijo sedang bajalan oto tadi dek lamo bakal lamuan panek dek lamo sedang jalan. Oh indak di jalan di Palamo sampai ke daerah Iuba satu tibu dia Iuba baranti oto sekali ditampik kopal Nabi Aso Tuhan. Ditampek kopalnya Nabi Aso di sinan kalau kau dipandang ala-ala duduk badan kutai awak nan sadang duduk lama suap payang sekali satu lama suap payang balangga lainnya muju badan kutai lainnya payang kanaikan ikannya sekutiko kanai lah ikannya ambu-ambu ba itu kalau kau dilihat. Oh kanai lah ikan ambu-ambu nyo ambil di badan kutai bara banyaknya sekutiko anggaran 800 kilo tuan.
Yo anggaran 8 yo 100 kilo nanikan ala masuk ke piber setelah masuk piber nyo bayi kontan sekali nyo kutai ara keluar barangke dari nyo tumayo daerah Iuba Omara oto keluar mangko sasa inyo barangke sababnyo sindak babao beko sayo ikan na banyak nan sabanyak 800 kilo ba itu kato hati kutai hondak lamo kita bilang kanindak tabado kancang lari oto barangke dari Iuba menuju daerah Lubuk Ubai Tuhan menuju daerah Lubuk Ubai ndak to bilang-bilang lamu maalun saja badan ninyo yo agak di badan ninyo tadi oto bajalan taruju ala tibo di pasar minggu lape nagari pasar minggu nampaklah simpang 3 di luar lah tibo di simpang luar iyo marah oto ke Lubuk Ubai ndak lama to di bajalan lah sampai ke Lubuk Ubai setelah tiba to di rumahnya turunkan ikan ke sadonyo yo setelah turun ikan tadi diambil es nak nyolai nyuagi es ikan basusun ba itu karajo badan kutai tuan Oba itu karajo nyoa badan kutai da ikan sadang nyoa be hendak lama banama es ikan ba itu kalau dipandang asata es ikan talata ikan elo langsung talata ate otoba itu kalau dipandang indak to bilang lamo bana ndak guno to etong lamo de ikan lanai ate otot sabanya 800 kilo bapiki badan diri kutai ikan ko kama kambo bau sapayo mandapek piti coy itu kato badan kutai tuan Oco itu kato badan kutai kama ko ikan mo tembaan supaya wabi capek piti keluar ba itu kato hatinya maalun badan diri kutai nyo mandi badan si kutai sudah mandi kalau dipandang sudah mandi ganti pakaian lah nyo ganti baju jodan elo ariado pukul 2 balik malam satu lah sudah inyo mandi bakato inyo kasih desi onde dek kandung desi abang barangke nak nyolai membawa ikan nyo nan ado nan sabanya nan 800 nan sabanya 800 kilo iko kama kecapek lalu mandanga kato suami jawapan badan desi elo bang membawa to jana bang taburu-buru yo biya lambe bang asa salamat biya nyo lalai asa lai sampai ba itu bana katoinyo mandanga kato itu jadi dia kato badannya tu mabuyong kutai ala barangke badan ninyo barangke dari rumahnya iyo nagari Lubuk Ubai iyo kamanyo topak maranyo menuju daerah Sungai Panganu Tuan
menuju daerahnya Sungai Panua lama jalan otot tadi nak lah moto di bajalan di moto tibuan lah sampai ke Sungai Kuyuang lape nagari Sungai Kuyuang ala tibu di Bukit Buai lape nagari Bukit Buai oto bajalan tarui juo lah tibu oto di Malapang lape nagari si Malapang tibu di Tugu Pasatapan itu bundaran sangat elok Omara jalan kaki danyo tuju nagari Sungai Panua iyo di badan dirinya ndak lama kita bilangkan oto bajalan taruju anggaran pukul 1 malam menuju daerah Olah sungai lapan menuju daerahnya Sungai Panua ndak guna etong lamo bana ndak paralu etong lamo di mau to tibuan la tibo di jangki ayam moto balari taru hijau tuane panek dek lamo to jalan dek lamo bakal lamon anggaran puku ampe para siang sampai oto ke Sungai Panua tampe bongkanyo ikan leteng alanya bongka ikan dirang gudang ikannya bongka lawat timbang sesuai sadono tanam baho sebanyak 800 kilo baralabiannya nak kawahetong deklah sudah notanya buek pitinyo ala bagian hari ado pukul 5 para siang maningka 5:30 tumpak di badannya diriku teh duduk di lapau minum kopi duduk di lapaunya minum kopi sedang mengopi badanku tayari ado 6:30 kopi baewinya marokok duduk bamanuang ju nampitikan lawat tarimo pitila diambil kasadonyo hari lado pukul 7 maningka 7:30 Ari tape pukul 8 pagi babalik kutai nak nyolang ai ma babalik kutai nak nyolai ala babalik badan kutai setola balik badan inyo
Di sinan kalau kok dipandang sedang di jalan Badaninyo sedang di jalan Kute tadi awak di ate otoju Ndak lama to di bajalan Sampai oto ke pasar tanggapan Malalape otonyo ke daerah Tapan Setomara ke daerah Indopuro Nyoputara Kasuo itu menuju Indopuro Ndak lama kita bilangkan sampai ke rumah Badaninyo Latibo di rumah badan kutai oto talata ditampe nyoma Mau to talata nyo ditampe nyo nanoto alata-lata di sinan kalau kok dipandang ayelah datang di bininyo yola dari si tadi minumlah dulu bang aye putih awak buean kopi kadapur mandang kato rupo itu onde si ya di abang lah jadi madie aye putih kopi jangan dibuat juo mato abang mengantuk banak kabagole abang dahulu dia Maka bagolek dia abang dahulu abang bawa tidur dahulu boleh sanang lo hati abang boleh mato ndak barek bana beku abang kejapu ikan anggaran pukulnya 2 siang Mbak itu sekali kata kutai di sinan kalau dilihat Tumpak di badan kutai tadi mato mengantuk nyola ngalo Mama to mengantuk nyola lalok la badan diri kutai satu takalok badan inyo sedang nyola lalok juo sekalok lalok nyola jago lalok inyola mandi selesai mandi ganti pakaian duduk di luar badan kutai duduk di luarnya badan kutai awak nan sadang duduk sadang duduk inyo di luar yo kopi nyo ala tibo di siesi satu talata kopi manis sarato jo aye putih okok nyo bau di siesi onde abang dengan bana sabalun abang pai jauh minumlah dulu badan abang Mbak itu kato badan inyo mencalik sifat badan sifat tambah sayang badan kutai Batambah sayangnya badan kutai sayanginyo indak tabadu anak batambah gadang juo tando anak lah gadang lah pandai anak bajalan lah tahu anak diapanyo bakato anak sekuti konde apa sayang joawa Onde apa sayang gazali besok kok tibo pari satu bau gaza pai kabalai balikan gaza oto bangai
Mabalikan gaza pao toto mandangakat to bantu itu onde nak kanduang gaza na aja ama kapalai na aja ama kapasapilio toto ko toto bagai konda-onda gai korobor-robor gai pilih di gaza na apa mandangakat to bantu itu gaza nak niyo pai jo ama gaza jo apa balio topai Gaza jo apa balio to mandanga kato dari anak sanang hatinya badannya buyung kutai. Kalau iyo nak jo apa jo tunggulah besok hari satu jo apa Gaza kapasa untuk membali oto. Untuk membali otot itu kata badanku Sanang hati tidak tambah dosa juga di dalam kira-kira sunyi di dalam pemikiran terasa sanang dalam hati. Coba itu bana kata inyo indak to bilang lamo bana anak lah sudah didukungnya anak taman jo bakeku. Oh taina Oh anak teman nyonya pakai kutai ba itu kalau dipandang indah to etong lamo hendak paralu dietong lamo di sinan kalau dipandang agak sajo di badaninyo agak sajo di badan kutai onde nak kandung sayang apa onde gazali anak apa tinggal jo ibu gaza dulu apa barangke bau sauna Yo apa barangke dulu bau sao apa kapai carikan ba itu bana katoinyo konda apa mencarikan joa di Bali oto joa di Bali robot joa di Bali ona Mbak itu kato badan kutai mandang kato badan apa onde apa sayang juga za elo apa bajalan elo membawa to yo jangan bajalan pae apa balangga jangan sampai ada pelanggaran kok sempat apa nak ado akadayo badan anak Tuhan
Yo akadayo pana apa ba itu bana katoinyo ndak guno to etong lamo ndak para luto bilang lamo bana. Oh agak saja di badan ninyo maalun ninyo buyong kutai. Oh maalun kutai kok dilie alanyo nai ate oto kalua oto ditampe nyo kopi berla do ate oto barangke inyo carikan Tuhan. O barangke inyo carikan kamanyo aranyo sekutikonyo tuju tepi daerah Kambang ba itu kalau badan kutai. O sadang bajalan noto tadi lape nagari lalu buubay indak lamo to di jalan latibo di lalang panjang lape nagari lalang panjang nampaklah simpang simantayan. O lape di simpang mantayan lah nampak simpang sungai Sira di makalama perasaan nambedo jauh tampe tinggal. O lape di simpang sungai Sira lah sampai oto kabuki kok sempat jauh tampe tinggal asa baramang pasti sakit Tuhan. Olape di simpang pasabuki lah nampak sekalinya simpang matrot patui tiok ramang taraso saki sayangnya alie kanan kayo. Kalau tiba di simpang matro itu wilayah iaji. Kalau nyoto kayo nan kayo ndak kadape pengganti lai Tuhan. Olape nagari ayaji latiboto dirembo panjang ambil nanelok kapangganti biala badan nak tabuang. Yo tumpak di badan kutai tadi yo to bajalan tarwiju sedang di jalan buyung kutai. Olape nagari rimbo panjang ala nampak si simpang kabe di malu hati nak kamamang sadang sayangnya minta lape. O lape nagari simpang kabe latibo di pasapungasan batamu jo simpang kawe. Yo sadang sayang baminta lape raso sakam nasi bamakan parangai babuwe-buwe di Olape nagari simpang kawe lah nampak tumanyo jambatan tari mangko parangai nyo buwe-buwe manandoan nyo meminta lape. Olape nagari tuma jambatan kare nyo tampu kampung lah si amacang mangko inyo meminta lape. Adonan elok kaparintang lape nagari si amacang. Adola jinyo jembatan bunasar patui nyo cari kaparintang otakku ino dibansek kawan Tuhan. Olape di simpang tuma jambatan bunasar ado daerah Marojambu. Olape di simpang Marojambu alat tababang la simpang lagan aye ba minum basambelu sadang taman yobat tinggalkan lape nagari simpang lagan.
Otababang daerah Bukit Putui de adonan elok kapamenan Mangkonyo kang awan minta putui tuan Oto balari tarwiyo lape daerah Bukit Putui sampai lainnya badan kutayo di daerah Kampung Jamba lape nagari Kampung Jamba tababang pasar Sungai Tunu calik tadorong sampai indah air minum basimbelu lape nagari Sungai Tunu nampaklah simpang Koto Gadang kok lama badan dak batamu galak inyo tabayang-bayang lape di simpang Koto Gadang ado nagari jambatan luak mangko galak tabayang-bayang inyo sarupo jon dua anak tuan Olah penagarinyo jembatan luak lanyo daki buki jari yang punai di sinan kalau kok dili Oh jari yang punai lantik di tengah sumbaba hujan di ulu lamiri mangko babandan tindie batindie kaki dulang baliolo jo batang padi Oh di malo iman tak kabak kucak hati di dalam kok lakanai mulo-mulo hati kok nyokanai Oh samanjak badan napik batamu di mulut takui mengabarkan adik pemilih kata orang biar bapelam dia dalam hati tuan Olah pede boki jari yang punai sabala suo simpang lubuk cubada di malo badan tak kasansai nyola jauh dari awak Yo indah to bilang-bilang lamu nak para lu dietong lamu oto bajalan tarwiju panek dek lamu di bajalan di mau oto to tibuan iyo la oto badan kutai Yo tibo to di balai lasa lape nagari balai lasa tampu nagari lasuang air sadang kasih main baru bala damam badan di bapikir tuan Olah penagari langsung air lanyo tampu si kampung baru patui nyo damam di bapikir kok jauh payah batamu Yolah penagari kampung baru alanyo tibo di daerah Melang patui nyo jauh payah batamu nyo lalape ke tangan orang lape nagari daerah Melang tababang-babang simpang pale sajak lape nyo ke tangan orang dalam marok lah banyak came lape nagari simpang pale ala latibu di Labuan di malo hati nak kacame sadang taman yo bacampaan yo lape nagari si Labuan adolah simpang sungai liku nyo tampu jembatan panjang sadang taman yo batinggalkan acok takajui sadang tidur raso dia kanduang nala datang tuan Oto bajalan yo atarwiju sadang jalan andele di opor dari satu opor lakadu dari dua lapela katigo dari tiga lapela kampe tambah di ampe tambah tanang apo tando lari lanyo tanang
Yo adonyo lari 80, ado mencilo ke 100, ado cepi ado bili 120 lari oto ke suo amper kilometer kajaba kaja tonggak kilo. Lara bara bato nggak kawe tampak gambar tangkura nasi mandasi kasih alwi buni babuni karekel jaguang buni basiu jalan gadang mbak itu kancang lari oto tando lari nyo kancang nambak copucu di lancan cokumbang putih talinyo nambak cokuciang lapesan jo bak balui digati kue bantu sarasa koto baru oco kasih bungka kadatang oto bajalan tarwiju dek kancang oto balari lah sampai ke pasal kita tuan. Satu tiba di pasal kita noto bajalan tarwiju dek lama oto di bajalan di oto tiboan sampai ke TPI di pasar kambang setelah tiba di TPI oto baranti nak nyolai menunggu ikan olah badan laku menunggu ikan kadatang itu kutai dili nyola duduk minum kopi coy itu badan diriku Nak guna to etong lamo ndak perlu dibilang lamo bana agak saja di badan inyo awak nan sedang duduk merokok badan si kutai tuan. Marokoknya badan si kutai ndak to bilang lama maalun saja badan inyo kalau na badan kutai tadi sedang marokok rupa itu masuk ikan nak nyolai masuk sekali kapal tondo setonyo masuk kapal tondo tiba ikan keturun ke kopal sekutiko alanyo ambil di rang kopal magian pakai kutai lah masuk ikan ke piber tuan. Olah masuk ikan ke piber seto masuk ikan ke piber agi ba elo es balabi dia ginyo supaya ikan tidak cacik karena ikannya ikan kapatondo. Oba itu kalau dipandang maalun ikan kapatondo basalo ikannya ado sisi ado jantung pun ado balang lai dayak pun lai gambolo ado cie termasuk nyarang sekalian ado baikan sitanggiri
Itu kalau dipandangi ikanlah masuk piber diagi elok naik ke oto badan putih tuan. Naik ke oto badan kutai lepanu pak piber mue ikan anggaran ado 3 wale piber satu dicali piber kurang lai bisa dipakai bos piber dulu lai kato nampunyo kopal nyo tambah piber ampe lai dari ampe ditambah 5 sehingga nyopa ikan nyobao sebanyak 30 piber ala lanai ate oto nampi tiba bayi lunas barangke badan diriku utai tuan. Barangke badan diriku tai barangke dari tepi daerah Kambang menuju rumah badan inyo iyo daerah apa lalu buat lau bayi. Oto ala berjalan, oto la jalan sekutik kondak oto balari kancang. Latibo di simpangnya apa sakambang satu tibo di pasakambang. Menampu simpang padang marapala moto berjalan taru hijau tuan. Lape nagari padang marapalam latibo tonyo ay masakutiko la lewat jambatan kete. Lape dari jembatan kete menampu daerah Karang Labuang oto berjalan. Tarui lajung Lape nagari Karang Labuang latibo to dilakitan. Satonyo lape dilakitan tibo di simpang lubuk bagai luang oto berjalan taru hijau malape di simpangnya lubuk bagai luang oto berjalan tarui mana rui di ma oto to tiboan latibo di Kotoraya. Lape nagari Kotoraya la nampak kampung palaki. Di malo badan tak kasusah tiok bakanda tak nandang ape mai.
Malapenyo nagari sipulake ala oto bajalan yu. Sadang bajalan nyoto tadi di maot to tiboan tibo di kampung Padang Langaban Lape nagari nyo Padang Laban la sampai oto ke simpang Sungai Liku nampak lepas Silabuan nyo tampu nagari Melang ala oto bajalan yu lape oto di Kampung Baru la nampak balai silang asama Malape nagari nyo abalay lasa latiboto di simpang lubuk cubada nyo daki buki jari yang punai menurun ke daerah Koto Gadang Lape nagari Koto Gadang alatibo di sungai Tununa Malape nagari nyo sungai tunu aye pandalam mari Rabu rami balai nyo di malo badan nak karindu awak kini bertambah nama dia bantu orang dak sangat to Masadang nyoto kabajalan lape nagari sungai Tunu tampula kampung daerah Kampung Jambak sudah itulah Bukit Putih adola simpang nyo sabalaki dah itu daerah Simpang Lagan Lape nagari Simpang Lagan sabala suok Simpang Muaro Jambu oto bajalan Tarwijuhola lewat Jambatan Bunasar Lape nagari Jambatan Bunasar menampu daerahnya tu masih ambacang lah nampak Jambatan Kawit tababang-babang Jambatan Panjang Latiboto di Pungasan baru sampai ke Simpang Kangabena Ma baru tiba di Simpang Kabela lewat oto rimbo panjang alanyo tampu ai haji la lewat Simpang Maro Gadang la tiboto di buki Sato tiboto di buki ala nampaknya tu buki bujang-bujang tibo di pasar lalang panjang ndak lama to di bajalan sampai ke nagari Lubuk Ubay sampai ke nagari Lubuk Ubay sato tibo di nagari Lubuk Ubay baranti oto di rumahnya sato lado to baranti nampak sekali di bininyo iyo di badan upi sma upi esi sato nampak di badan esinyo keluar anaknya lai dicali oto muatan bare lapan muatan
tanikan pae malapan wanyo amuat tanikan esiko kalau dilihat yo pandai bana jo suami satu nampak suami turun aye nyo ambian sekalian nyo ambian aye putih segala gadang sama laki membuat aye mani aye putih lata-lata nani nyo badan diriku tayala nyo duduk di palanta awak nan sadang duduk di palanta sadang meminum aye putih aye mani lah datang pulau Maya maninyo alat tibo pulo sadang meminum maya kopi lah datang anak badan ninyo nambah namo buyong gasali onde apa dengan bana bilo pak kawali ototo bilo awak kamambali robot-robot bilo kawali onda-onda wa itu kato badan anak onde nak kandung sayang apa hari satu balai Indo puro hari satu membali robot na Mari satu na awak bali robot-robot mendanga kato dari apa nyu anak lecadik dipandangi anak tamanyo kasih kutai kandak baca do badan dari apa ndak bohong kenapa kagaza kato sampai serupu itu ndak bohong dona apa kagaza mandanga kato dari apa banyak-banyak bali yo parobot ampe onda-onda ampe ototo gak limo bali banyak-banyak pa untuk Gaza mandanga kato rupo itu hari satu di Bali banyak na Mari satu nak kita bali banyak-banyak ba itu sekali kato anak indak toetong lamo bana nak sangat taman jowana Ari tambah petang yo petang bajawe dengan sanjo bajawe dengan malam bakato badan diriku tayonde nak kandung gazana Lalo la gazana apa kamandi nak nyolang aina Yo apa kamandi nak nyolai ba itu bana kato inyo mandanga kato dari apa lasana ngati badanana ndak lama kita bilangkan anak bagolek masuk bilik anak lalu ke bilik dalam sikutai mandi nak nyolah